minutos lampas ang alas 6. Uya na ang Tingog nin Barangay. Programang mahatod kan mga napapano na isyu kan aldaw. Pahayag kan mga taong nasa likod kan mga pareta. Diskusyon kan mga isyu katabang ang mga opinyon kan barangay. Tingog nin Barangay sa DWRL Radyo Sense as in 88.3 1 FM. Si Alvin Liowit sa Tingog nin Barangay. 1, 2, 3, let's go! DJ Torrance on the mix. Burning in your eyes. You look at me, babe, I wanna catch on fire. Buried in my soul, California gold. Found the light in me that I couldn't hide. So I want you to talk every time you say goodbye, baby, it hurts. When the sun goes down and the band won't play, I'll always remember us this way. 1, 2, 3, let's go! Alright, sige, marahay na pagkaaga po sa Sendo ka, boss. Welcome na digdi sa programa. Ini po ang programang Tingog din Barangay Morning Edition. Aldaw nin Lunes sa Enero 6, 2025. Ini po ang 1FM 88.3 sa Birikang Kansendong mga radyo simulcast over DWRL Radyo Pilipino Ligaspi. Good morning po sa mga parantabay niya to sa inman kamong party kang kinaban. Arahay na pagkaaga, mga drivers na nakantabay ngunyan na pagka-morning. Then, syempre, duman sa may mga birthdays ngunyan, maligayang happy birthday na sa Sendo ka, boss. Sa may mga kamatian naman, get well soon. Asin po tabi sa satuya na mga kababayan na nakatutok digdi sa 1FM. Good morning, tabi. Kami po naglalaom na sa marahay kamong kamugtakan sa mga oras na ini na daipo ni na anuman na katibaadan sa sendong mga hawak. Mentras nakatutok ko niyan sa satuyang programa. Walang holiday ngayon, ano? Anap-anap mo ngaya holiday, adi? Wala po nin holiday ang January, ha? Apoy rakampit sa uno, natapos na. Ngunyan, medyo ano yan? Medyo gabat-gabat yun. Magabat-gabat. So, Department of Labor and Employment, inda ko lang kung ano ang dapat nagibunin. Kamu na sana po ang nahuhod dyan, ha? Kamu na lang ang nahuhod dyan. Ang Dolly Bicol, kamu na lang nahuhod dyan po, tabi. Pero may mang kamong hod dyan, eh. Ako, dahil na ako naog masaindo. Ege, headlines po, kan mga bareta. Di pa pala ako nakapabisto na. Kapagaran man ni dating konsihal Diego Obido sa pangaran ni RSM Coro Obido. Yan sa lado technical, Darwin Obido. Ako po ang sendong lingkod, amigo sa radyo, minabuelta digdi sa programa. Alwin Basidalio, Alwin Dobolel. Natangya tabarabason ka. Good morning po sa Indogabos, sa mga kababayan niya to na nakatutok ko dyan na pagka-morning.
Ah? Na nakuanso sa kuyang abaga kasod ba? Kan Sabado. Ay, ano yan? Sabadong banggi. Dakulon so kuan mi kasuba Sabadong banggi. Dakulon so sira na nagabot sa muya. Kay puan mong umalsa inalsa ko. Bako na talaga ko tuotan pigal sa ko ngunyan kap na sana tabo na sana. Tabo na sana ang pigal sa ko. So abaga ko garuma bari so tulang ko. Magabaton ang saro na mga siguro mga 80 kilos yan ano, sobra pa. Duwa ka mo. Pero ayos lang. Ayos lang po. At least nakapag kuwan kita no. Nakapag exercise masakit man bagang dai kang ehersisyo. Ano yan? Masakit man na dai kang exercise, okay? Sige ha. Anyway, painit na po tabi ngunya na pagka na mga panahon na ini an eleksyon. Napapanahon na po tabi January. Pag February po tabi mapuon na yung campaign period duman sa lokal. February ba? February? At kwan yan, 45 days. 45 days. Ang campaign period sa lokal ba? Sige. Anyway, madali na po tabi ang campaign period, no? Painit po ngunyan. Sarabada nin mga ati. Sarabada nin mga ati. Mandain lainan mga nagluluwas ngunyan, pero sabi ko sa indo po, kamuna, kita na lang na mga botante po ang kuwan ka yan, mag-aaram kung tama ba o dae. Ang sabi nga ni po tabi, mabutas ngunyan, mabaha nin kwarta, digdi po sa probinsya nin Albay. Lalo na po tabi sa syudad kan Legazpi. Okay? Mabaha da din pirak eh. Hindi ako sana. So grapon ko duman bigbubugtakan. Ibugtak ko sa duman sa luwas. Pag daing tao sarong, ibugtak sa nito. Ibugtak sa radio siya. Baga, sige sa nagbugtak ka na. Urugmahon sa mga botante ay. Pagkatapos magkakan election, maka 5,000 ka. May saro kang device. Ay, nako. Pagkatapos kan election, may 5,000 ka na bubugtak duman sa grapon. May saro kang Levi's, di ba? 5,000 sa Levi's eh. Anyway, sa headlines kan sa tuya na baga bareta ngon na pagkaaga pagsasapinal kan permanent relocation kan residente hali sa Burabot Dibon Albay pinagtatapos na kan PGA. Mantang Andaya Highway bukas na para sa tawo sa 2 lanes. Iko diyan sa DPWH Bicol. Iyan so nagulpi kan Bagyong Christine, no? Nagulpi. Ora kitang magiging ibukayan ta. Ora na may flood na sana, ora nang control eh. Flood control. Flood control. May flood orang control. Napaw no. Grabe kaya mga na dispalinghado po tabi. So mga flood control project eh. Ano yan, sabi ni BBM, dahil kitang magiging mo kaya kaya. Igwang nga kita flood control. Kaya lang nga dahil nga kaya soto be. Kaniguan. Kaniguan man na. Kaniguan man. Grabe naman ka ambog na. Kaniguan man. Flood control da po tabi. Ura ng flood. May flood daing control. Ayun yan. Tubod ka mo ka. Igwa po nin flood daing control. Nata. Paano so naggibok kan flood control project? So flood control project ura lamang po tabi kabilya. Sindalansang nagapo. Sindalansang nagapo po tabi. Mga kabahagi.
Kaya yan. Oy, condolence giraray ha sa samuya na sa pamilya kan samuya na dating pag-iriba, dating katrabaho. Tabi. Pamilya ni Jabolite Joel Mendez. Kata ngayata ginaranan na Jabolite. Si Joel Mendez. Condolence lang po tabi sa pamilya ha. Ako po personally nakikidumamay sa pagbundo kang pamilya ni Manong Joel. Manong Joel Mendez. Personally po simpatya kita sa pagbundo kan pamilya. Aram ta po tabi kung papaano an nasa irarom kan pagmumundo. Sa bagay, sabi ko Sento po tabi, ang buhay po talagang life yan. Sabi nga po tabi, ang buhay dahil man maaraman kung nuarin po tabi kita ano yan nuarin po tabi kita kakwaon ni Lord, no? Kung nuarin kita kakwaon ni Lord, makusugong ka tapos kinagahan gadana, diba? Tapos nag-ulay pa sa nangya kami kasudma. Pagkaaga, nabaritaan, nakapost sa Facebook, gada na. Usa ka. Iyan ang data po yan makuan talaga. Data yan po tabi maiwasan. Sabi nga ni, sumainot. So nainot. Maring nga ni sunainot, taaram talaga kung paano sila pinarali kita, data araram po sabi. Diba? Iyan. Ngunyan, may pag-urulayan kita digdi, mapadapit digdi sa bida politika ta. Dakulo na yung nagluluwas na mga lista-lista. Naturalaan. Bako man yan tabi ko na. Bako naman yan bago alimbawa, siyempre, ika po magamit kanin sintabo pag-abot kan eleksyon. Sa Comelec, dahil na kamo, maray pa sa Comelec po, dahil na kamo magparataram na burubawalan bot buying. Tapos dada ko po ng bot buying, tatarampaong ko kamo. Dahil nakabukaan, paito nindo po tabi, fight bot buying sana. Illegal na nindoan bot buying. Nasa tao naman sana yan Ngunyan, siring kay ni kayaan sistema. Sige antaram kang Comelec na kuan. Tapos pagkatapos kan eleksyon, dahil man, ang nadadali man sana kan Comelec, so kuan man sana, alimbawa, nagtao sa mayor, nagtao sa gobernador, nagtao din kwarta, ayuda, duman sa tao, tapos panahon kan eleksyon, spending ban. Bot buying ngayon, bako yan apod na bot buying Ang bot buying, ang mas masahol dyan, so nakabaluta, gobernador, congressman, mayor, tapos vice mayor, nakabaluta, may kwarta. Yan ang tunay na bot buying. Pero, ay gusendot na, ako nga po, sa totoo lang, pero kung naputo na ko kang Comelec, dindiharan ko man. Pero sa totoo lang, pag eleksyon, ako Darwin, nakakuaman. Daday ko man pighagad po tabi. Tapag eleksyon, siyempre, sa radyo kita, nasa radyo kita. Dahil man, pag oral daw kang sa trabaho, mauli ka duman hapon. Banggi. Ngunyan, pag-abot ko sarong, igwa na po tabi na mga nakapatos na balota. Sabi ko, kwarta ini. Tapos may pangaran kan mga, iniiling ko yan po, at tinataram sa ko, alin ngayon kay mayor? Sige, punta kan dyan. Natamanta pag-abuan ko yan na kwarta. Kung tataramon ko sa indong abo ako kaan mag-resibe, pwedeng tampalingon nindo ako kaan. Dahil manong ki-problema, ta kwarta baga, natataday ko ang pirak yan ibakal ko yanin. Kuan. Di ba? Ibaga, iyon na yan po, pag-abot ko naman, igwang mga nakabaluta, may nakabaluta. Pag sinakukaan, taday kay stapler, kwarta. Binugta ko naman. Dahil kung ano yan, pigihiling po. Dahil ko ang pigihiling. Tapos, dahil ko ang pigihiling ko na, iiling ko yan, pagkatapos na kan-eleksyon, gustong sabiyon,
dai mo ako pwedeng taraman kung kisya iboto ko na kwartang nagtao nga duman tapos iboboto ko. Ay, tubod-tubod sa ito mga ironis ka mo. Iyo. Tako nakadepende po duman sa pag may pag kampanya, pag nagkampanya po tabi, nakadepende ako duman sa sa tinataram kang kandidato. Tinataram kang kandidato, nakadepende ako duman. Sumay laog po tabi ang tinataram. Tamailing mo man ang tao kon igwanin laog ang utak ikon utak biya so kandidato. Mapirak sana utak biya naman, hindi naman totoo. Kawawa, makasupog sa tuya. Nasa utak kang kandidato, puro karta. Nasa utak po tabi, puro pangahabas. Saka, gusto nindo kan. Iyan po ang issue Kaya dabo kong tinuko ako yan, after na kan eleksyon, nakakover na kami, tapos na. Relax ka na pagkaaga baka, relax ka na, mapahingalo ka man. Ngunyan, iilingon ko na yan, seriously, ay, nagtawang pala si. Tapos sa eleksyon, ang binoto ko, saro. Ukakuno na ko kaan. Mayor, vice mayor, dyan na mapili. Kagawad, saro o dua, tama na. Pagalon pa ko kaan. Iyo, saro dua, tama na sa ko. Board member, saro. Iyan. Ilingon ko na yan. Pero ang pagboto ko, iling ko nga niya po tabi yan kon. Sirisayan niya on dyan na kandidato. Di ba? Ngayon, Liobit Alwin M. Nya. Ilingon mo kon sa yan. Sirin kaan po tabi. Dahil na ka mo yan? Tawad-tawad sa endo kayan. Sasabihin ko sa endo po, ang kwarta, resibihon nindo, gabos. Sundo may kwarta, resibihon nindo. Iyo? Taday mo man yan pighagad po tabi sa inda. Tayo mo nang pighagad sa inda. Iyan po, kusang itinao sa indo. Bako lindo obligasyon na tinaawang kamong kwarta, bako lindo obligasyon na butuhan yan tinaawan kamong pirak. Bako siring kaan. Ang gibon i-exercise ta po sa tuyang freedom sa pagpili nin saro na kandidato. Kaya ining may mga post tabi na unin na nga niya may listahan na. Pabayaan na nindo yan. Diskartiyan kang kandidato Ang maraot sa nakaangkon. Iyan po na listahan, iyan na listahan, ula man pirak. Iyan ang maraot. Nagpalista sa lading pirak. Ayan. Sabi ko sa indo po, ako nagiging practical lang po tabi digdi because sa pagtios ko niyan po tabing panahon na ini, maski ano sa tuya po tabi, bastang sa maray na paagi, taday mo man haabason sa kwarta kang kandidato so leader siguro nang abas. Pero butante, day mo man inaabas po tabi sa kwarta, tinao sa imo. Bulao sa buot na itinao sa imo. Natataday tayang kwaon. Natataday ang tan resibihon. Sayang, pirak yan. Di ba? Maski 20 pesos, 50 pesos, kwarta yan. Di ba? Panggasolina yan. Sa kuya nga ni po tabi, 50 pesos. Makaabot naman ako sa kabangaan. Gasolina ko 50 pesos. Makaabot ako sa kabangaan kaan. Di ba? Pauli sarong, makaabot ako, kabangaan, 50 pesos Di ba? Ikon sang gatos, dakula na baga. Ikon san ribo. Ay, ayos. Di ba? So, abo ko na mag-inform digdi. Tamadagitan ako kan mga paraan tabay ko. Abo ko kamo mag-inform na, day kamo magkuakaan, takwan. Pero day ko man kamo matawan, nin kwarta. Alimbaw, agada nindo ako, naabo mo nga yanin, natabo mo nga kami pagpa-kuaon ki kwarta sa kandidato, napigtatao sa samuya. Abo na rin na ngayon 5,000 ngayon
5 milyan pigtao. Bunaran mo, tabo mo. Di ko man kayang magtao kaan. Di ba? So sabi ko, sendo po tabi, ako nga di, kay puwang ko manan. Kaya lang, iyan na kwartang iyan, di ka mo magpadara sa impluensyang iyan kang kwarta. Tinawan ka mo, di ka mo dara sa impluensya po, kan pirak na yan, na tinaukan saro na politiko. Hindi ho ninyo obligasyon na ibalik din do sa inda yung itinao ninda dahil kamong utang sa inda. And remember po na itinaon sa indo voluntad. Voluntad. Ang maraot kung tinaawan ka mo, ibahang ka mo sa presinto. Hindi ko na, dibuboto. Ayan maraot, di ka mo magkuakaan. Di ka mo magkuakaan. Iyan, panggigipit iyan. Pag tinao sa indo, ano man. Pero pagkatapos kan eleksyon, day man po mahihiling, subalutan nindo kung binoto nindo yan na hiruris naan. Day man mahiling. Maski yun ay sutitsir na, nahiling ang binoto mo. Mahilingan kan politiko. Pulbir niya yan po tabi makuan. Kung may kaso, pwede yan na kuan. Mahiling kung nakaboto ka. Pero, iyan po na baluta mo, day man pwede yan po tabi na butbuton kan sarong politiko. Confidential yan. Maski ang treasurer's office na konsey na munisipyo, pagkatapos kan eleksyon, tayaon ba dyan ang baluta, dainin poder ang treasurer's office na ipwedeng dyan sa mayor kung nagboto ka mo dahi. Taan baluta tabaga, wala mang pangaran na nakapangaran ngaya precinct number 0061, Barangay Mayon, Darga Albay, Siringkaan. Sampul yan Alvin Liobit. Dahil man nakabugtak. Wala man po nakabugtak yan. Taan pangaran mo nakabugtak duman sa listahan kang kumalik. Sutitsir ang nagkakuan na kung sain ailingon duman, ma-thumbmark ka duman, mapirma kung nakaboto ka o dahi. Pero so, resibo kan pinagboto, dahi mo man may, dahi mo man yan po di po tabi na madara yung resibo mo. Saka, paano ka man mahiling ka yan? Kaya sabi ko sa indo, ang pirak, kung nindo, magboto ka mo, so gusto nindo. Dahi ka mo nin, otron ko po, dahi ka mo nin obligasyon sa inda. Na meaning tinawang ka mong pirak, iyon na po yan dapat ang botohan. Hindi po. Magpili ka mo kan sa indong gusto. Tayan ang marhay na Pilipino. Marhay na tao po. Di ba? Tawang ka mong 20 milyon, ano man. Tapos, dahi man kiibidensyang tinawang ka. Dahi ka man mapirma. Dahi ka man kiibidensyang tinawang. Jesus Mario, si po. Dahi ka man kakasuhan. Tapag kinasuhan ka, number 1 na ako, kinasuhan ka, halimbawa si Darwin Obido so mayor, tinaawan akong 20 mil, purbir sa kuya madalaga ng kaso, ika na ng kakasuhan, teka na nao. Di ba? Ika na nao Alat nyo nata, nakasubra ko, 20 size, lampas sa la size. Goodbye to me, Mancha. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. Bright bar blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, Mancha. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya. White rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah.
White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, White Rose Papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm Fabcon, bangong pumakabloom, tanggal amoy kulob sa bango ng Charm. Charm Fabcon with Bloom Fresh technology. Kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangong kumakabloom sa Charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pating virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. This is your Music and News FM in Legazpi City. 88.3 DWGO 1FM. Member KBP. Membro sa KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, Philippine Standard Time. Igwa na kita ni 31 lampas alas 6. Goodbye to me, Mancha. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. Bright bar blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, Mancha. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman. Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya. White Rose Papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White Rose Papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White Rose Papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya
Papaya puti, papaya fast. White rose papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm Fabcon, bangong kumakabloom, tanggal amoy kulo sa bango ng Charm. Charm Fabcon with Bloom Fresh technology. Kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangong kumakabloom sa Charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Smart to Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. 1, 2, 3, let's go! Alright, sige, balik na kita digdi sa programa. Kanya na pagkaaga po tabi 36 minutos. Makalampas ang alas 6 nin pagkaaga. Politika na po ang satuyang napagurulayan ko niyan. Digdi sa Albay, nauso so save Albay. Kan nagbalik nag-atras po tabi si Governor Lagman sa gubernatorial race. Nauso so save Albay. Pero po ang Denindo Aram, ang dapat na kuan. Sabi ko sa Basendo, critical ang vice governor. Critical. Maski kisay digding gubernatorial candidate ang makalusot. Namimiligro po tabi. Maski kisay dyan, namimiligro po. Kaya napaka-critical ang vice governor. Okay? Sabi nga ni po tabi kan mga nakaulay ko, kung gustong dadanin do po tabi na isave ang Albay, huwag sa babaeng vice gobernador. Iyan ang sinasabi.
Dahil pa man nindo ako pwede kay ning kuanta, bako pa man kamo considered as kandidato eh. Dahil pa man kamo konsideradong kandidato po. Then ako magtatarampag election period na ta. Considered na po tabi ni. Pero ngunyan, sabi nga ni po tabi, if we want to save Albay, wag sa babaeng vice gobernador. Nya. Taando ang ini, maski sisay manan bangga na sa gobernatorial, tagilid ka manoy. Alam na des. Sabi kan kaulay ko, alam na des. Alam na des. Saka, wag po. Kaya baga sabi ko sa Endo, kwarta, kuha na sana nindo yan. Sarayan sana nindo ang kwarta nindo. Ay, sarayan sana ang kwarta. Ngani na, ano yan? Ano ini? Sige. Party list. Party list. Gulpian ko ano? Party list. Sa party list system po, an piliunin do kung sisay po ang nakakatabang. Sisay po ang nakakatabang. Diyan diyan ka mo. Diyan ka mo. Dahil na magpara. Sige. Ngani na kuan. Yung baga. Iyon na yan ang kuan eh. Iyon na yan. Wag po sa wag po daw sa babaeng kuan. Iyan hindi bakoy ni hali sa ko bakoy ni hali sa ko. Hali ini sa sakuya man ang mga reaksyon ini po tabi kan kuan ko mga amigo ko man. Reaksyon ini kan kuan mga amigo ko man po. Tasabi nga ni po tabi, ngunyan, day pa man pwede na, day pa man kamo konsideradong bisig, bako pa man kamo kandidato? Natakandidato na kamo. Nag-file kamo, pero bako pa man kamo consider na kandidato. Kaya pwede pa ini. Sabi ko sendo po tabi, if we want to save Albay, wag po sa babaeng vice gobernador. Yan. Kung ano nindiyan kung ano ang gusto kong sabihin, bahala ka mo. Iyan po ang sinasabi kan mga kuwan ko, mga matatali kong mga amigong political analyst. Mga matatali na amigong political analyst. Siyempre, kung sabi nga ni po tabi, kung wala ka man ganahan na, alimbawa, dahil ka man ganahan na gobernador, natatamadalagang ka. Dumang ka na sa kwanta, ngani na, pag nahungkang sudua, ika na. Arin man sa dua, tapos nahungkang, ika na baga. Ano pa man. Sabi nga ni po tabi, garo nga ya, garo nga ya ini, ano yan? Dahil nga yang, nagkaurong kang, naong kang, di ba? Sige.
Ibaga, iyon ang problema ta eh. Ibagang problema ta. Di kita dapat na nagpapadara sa kuan. Di kita magpasilaw sa pirak. Di ba? Di po tabi kita magpasilaw sa kwarta. Yan. Dapat na maging ining eleksyon na ini 2025, digdi po magagamit so sa tuyang mga tali. Tali kan sa tuya na mga botante. Ngunyan na 2025. Kay po hanta po na adalan ang gabos. Lalo na sa gobernador tapos sa vice-gobernador. Iyan ang mga critical na posisyon po tabi. Adalan tang marayan. Adalan tang marhay. Anong cellphone na hindi tabo na naman na. Iyo, adalantang maray today kita masala. Takawawa kita na mga albayano. Digdi sa duwang gubernatorial candidate, digding problema. Digdi. Kung si Seman Digdian Mangana, si Congressman Joey Salceda, si Governor Noel Rosal, si tayo sindaan magbabakbakan. Kung si Seman Digdi, digding problema. Din problema. Pero dapat din na maulit so ko na. Nangyari salbay na sa tulong taon tulo ang gobernador. Dapat din na mangyari po. Di ba? Dahil na dapat ini mangyari ta makasupog. Makasupog po tabi. Sa tuya ng mga albayano. Tapos makasupog man kayo sa Comelec. Iba na hihiling ko sa Indos ka Comelec eh. Iba na hihiling ko eh. Nagiging busy ka mo sa ako na. Busy yun sa Comelec perme. Sige. Alat ko na ata. Konta na ko na po tabi ang report na nagahali digdi sa tuya ng mga pagriba sa Metro Manila. Si Manong Nestor Kagitla. Bagong 2-story school building sa Capas Tarlac na kompleto na ng DPWH. DWGO Live Report. Kabahaging Nestor, please come in. Ayaw. Ayaw talaga. Alat ko na. Si Kwan daw na, si Kabahaging Rodriguez na sana. Ayun ang una pagkwanta, may diferensya ning recorded nila. Ngayon, dahil nag-play. Sige. Okay. Si Kwan na lang. Paglago ng manufacturing sector, lilikha ng maraming trabaho ayon sa isang kongresista, si Ma Rodriguez. May report. Alat ko na ito may kuhan. Wala talaga eh. Ikuwanta na muna ining cellphone ko. Garo may diferensya ng utak ang cellphone ko ngunyan. Itry tagiraray. Itry tagiraray po. Lang. May diferensya lang yung kuhan. Diferensya lang yung cellphone ko ata. Okay? Madali lang pasensya na kamo Sa oras na 13 minutos antes alas 7 nin pagkaaga, alat-alaton tatapig ayos ko ini. Dali lang sana. Ayos ini. Ito yung mga pagiriba. Yo. I-take two lang sana ta. Ang gabos ba? Pwede mo i-take two. Yo. Sabi ko na isendo po, Moragon so amigo ko. Ito ang tinalam niya, maringaya amigo. Sabi ko may pagulayan niya ita. Digding niya sa doang gobernador.
okay ni. Deng yaki problema ining duwa. Ang problema sa nangyadig di, takon manggana, siyempre nga saro dyan ng manggana. Maski arin man nga digdi sa manggana, tagilid nga ya. Sa ko nataman. Nataman ta, magiging tagilid. May kwan nga dyan may isasalida nga ya So, busy gobernador kaya, importantihon nga tabi ngon niya naan vice governor. Importantihon niya digdan vice governor ngon yan. Sabi ko, pwede ano. Sa mga nakalis nga experience, yun na yan. Balon tagiraray si Nestor Kagita. Ayaw. Ayaw talaga. Si Mark. Inaasahang mapapabilis ang technological advancement sa rice production at mapapalakas ang kahusayan at output nito sa buong bansa dahil sa pag-amyenda ng Rice Tarification Law o RTL na naging epektibo noong December 25. Ayon kay Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel Jr., napapanahon niya ang pag-amyenda ng naturang batas para sa milyon-milyong Pilipinong magsasaka at sa kanilang pamilya. Kabilang sa mga pangunahing revisyon sa ilalim ng Republic Act No. 12078 ay ang pangakong mapabuti ang katatagan ng sektor at ang pag-unlad ng pamumuhay ng mga magsasaka ng bigas. Isa sa mga pangunahing pagbabago ng revised RTL ay ang pagtriple ng pondo na ilalaan para sa Rice Competitive Enhancement Fund o RCEF sa 30 billion pesos na gagamitin sa pagmo-modernize ng merchandise ng rice farming sa Pilipinas. Pinalawig din ang duration ng pondo sa 6 na taon o hanggang 2031. Mayroong karagdagang pondo na 180 billion pesos para sa pagpapatupad nito. Mula dito sa Kongreso, ako si Mar Rodriguez. Dahil saan mang panig na mundo, kabahagi mo ang Radyo Pilipino. At Mar Rodriguez sa report hali dyan sa Kongreso. DWGO Live Report. 51 makalampas po an alas 6 din pagkaaga baluon taman giraray si Kwan pasadahan ta giraray take 2 si Mar Rodriguez ay si Nestor Kagitla bagong Toy Story building sa Kapas Tarlac na kompleto ng DPWH. Please come in. Ayaw. Wag na. Ayaw Diba na? Ayaw. Pedra sa tuya may kuwan gayod. May ano yan. Di bale. Okay na yan. Gawa na kita nin 52 minutos po makalampas an alas 6 nin pagkaaga digdi po sa tuyang programa alat mo nata igan urag-urag kan yan discard iyon na yan iyo po yan ang napakakuan importante na bagay. Sige. Kaipuhan ta po. Kaipuhan ta na mamili ngon yan kung ano talaga. Kung ano talaga po. Yan ang pinaka importante. Diba? O ni may saro padigdi. Igwa pa po tabi digdinin saro.
Kalat ko na. Ah. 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 Iyon na ini. Iyon na yan ang kuan fight. Okay? O sa second district man. Garo nangangamoy na. Ah? Nangangamoy na. So, kuan? Maurag talaga ini si Kaloy Andis Loria. Dahil mo talaga ano ni? Ta kasi an kuan ngon yan. Kuan ngon yan po tabi ni dahil mo siya madadali kasi bako siya sa gobyerno private individual pero kaya niyang magastos, kaya niyang tumabang, di ba? Pabayaan diyan mga nakatukaw ta mapirakon yan talaga, government money, people's money. Dahil mo nang kipagkahirak sa kwarta. Ini si Kaloy talagang kung iningon mo private individual pero grabe po ang ginagastos ngon yan. So kalinga, grabe ang ginagastos ngon yan. Pananaosan na po bataan bagas sumasiramon pating bagas ang pigtatao. Tabo da siya kang kwan buko nga kan maluyang klase gusto ko tapago na mo yakan pigtatawan. Pag doon na mo yakan pigtatawan basura. Kaya nga kaipuan ko na maray na klase ang itatao o saka sen ka bagakaan, di ba? Sen ka bagakaan. Kaya mas naging paborable sa iya so tao maski sa kang magduman na barangay inian pigurulayan sa barangay sa kabagasan. Yan ang pigurulayan sa barangay. Yan ang totoo. Tapos consistent. Consistent po tabi so kanya. So ano ba yan? Pag tabang. Pirang taon na tabang, 2 taon na gayon. Sobra. Pait-pait na so kwan tao. So iba nagburuto ang ngunya naman sa nang kwan Siya dai. Pinait-pait na. Saka sa kabagasan. Paano kabagakaan na ako? Kaya so tawo kan nagluwas niya na po tabi siya sa public. Kan luminuwas sa public. Mas ginanahan sa tao. Tapos namidbidan siya tulos. Yun yan.
namidbidan sa tulos eh. Dumampasan sa baba, pait na. Pirdi social tax. Pirdi eh. Okay. Iya po, dumampasan na, pait na eh. Kaya iyo yan ang kuan ngon iyo yan po tabi ang pinakamarhay ngon yan. Okay? Okay. Anyway, yan man sana ang pinaka kuan ngon yan, pinaka magayon, pinaka-importante tabi. So, dahil kay puha na nasa gobyerno ka, kaning makatabang ka. Di ba? Pagkatapos kan eleksyon, kuha na yan eh. Pagkatapos kan eleksyon, dahil na yan, dahil mo na, pag nanggana na, dahil na mo naman ako. Dahil naman. Tapos na. Laban. Okay? Okay. So, 1 minuto antes mag alas 7, nin pagkaaga po. Maparam lang ako digdi kayo sa programa. Ang TWRL, Bareta alas 7 po, masunod na. Da-da.